Sakantiko rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-na skangba an·ching da·alni date aro tarikrangko niangna, na·simangba nikangna gita man·gen. Date-ara ian baita tarik ong·engjok, ian 3 tarik ong·engjok ne. 3 tarikna, ia 3 tarikna ra·bagipa nambarrangko niangna skang an·ching kal·anggimin result-a baita nambarrangko kal·angjok, an·ching bang·gija nipile niatna. First round aro second round da·ode. First round-ara ian 72-ko kal·angaha aro second round-ara ian 93-ko kal·angahamo. Uni gimin sonibalode first round aro second round success ong·atna gita man·jajok. Indiba ian 12 club ong·ani gimin aska kal·atna gita nikangaijok, an·tangni formula-ko kal·jaodemo. Uni gimin sakantian ma·sienggen. An·tangtangni esap ba target-rangko formula-rangni gita kal·jaode, nambalkon kal·ramrama gita nikai ripengrangmo. Uni gimin je manderangan ia video-ko namnikenga, na·simang kal·enga, kal·anggenchim ong·ode na·simang bang·a bang·gijani kal·ange nina gita man·gen. Uni gimin da·ode an·ching house aro ending-ko nie ra·chengna. House aro ending-ko niangna, je manderangan niangna skang video-ko namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donna gita man·gen. Indiba namnikjaode na·simang donangna gitaba man·aigen. House-o 2 aro 4-ko anga man·aha ne. Ending-ora ian baitako man·ana, ian 9, 9 aro 3, iako anga ending-o man·aha. Na·simangni esap baksa, target baksa meligenchim ong·ode, ian iako ming 12-ba na·simang guti tarie kal·e nina gita man·gen. Indiba namnikjagenchim ong·ode, nimang mangeba donangna gita man·aigen. Da·ode an·ching gutirangko niangaina, na·simangba nikangna gita man·aigen. Ian 21 aro ian 12, 62 aro ian 26. Da·ode ianiko na·simangna anga saldao like on·taigen. Iano target ong·kale nikenggipa, angni target ong·e nikkalenggipa ian 26 ong·enga. Na·simangni esap baksa meligenchim ong·ode 26-ko kal·batange nina gita man·gen. Ia 26-ko ne. Ia 26-ko kal·batange nibo bang·a bang·gijani. Agre hit gija kal·angpachina. Anga ian Sombal sal ong·ani gimin na·simangna target ong·kalenga ine aganatna gita man·jaenga ripengrang ne. Uni gimin je manderangan subscribe ka·e donaibo, anga guti namkalgenchim ong·ode, gutiba mingbrirangba anga basakobarangde na·simangna post ka·e on·gen ripengrang ne. Gutirangko, video-rangko na·simang niaibo, anga basakoba somaide na·simangna gutirangko mingbrirangba post ka·e on·e nina gita man·gen. Da·ode an·ching gutirangko niangtaina ian 22, 22 aro 77. Da·ode minggipin gutiara ian baita 61 aro ian 16. Da·ode ianiko na·simangna anga gutiba saldao like on·ataigen. Iano namkalenggipara ian 61 ong·enga. Indiba na·simangna ian 61 ine aganatenganina success ong·chimotgen ia 61 ine na·simangna aganatna gitade man·ja. Ia games-a ong·ani gimin na·simangna guti success ong·gen ong·jagen iko aganatna gitade man·ja ripengrang ne. Uni gimin da·ode an·ching gutirangko, minggipin gutirangko niangna, na·simangba nikangna gita man·gen. Indiba ia house aro ending-nikode intango last-gipao na·simangna guti minggni tarie on·ataigen ne. Namnikgenchim ong·ode like ka·e donangna gita man·gen. Da·ode an·ching last-gipa gutiko nie matchotatnamo, na·simangba nikangna gita man·gen. Da·ode ian baita tarikni ong·enga, ian 3 tarikni ne. Da·ode ian gutirangko niangnamo, berbet amaigija. 85, 85 aro ian 58. 85 aro 58 mo. Da·ode ian 78, 78 aro ian 87. Da·ode ianiko na·simangna badiako angni target ong·e nikenga, ianiko na·simangna anga saldao like on·taigen. Iano namnikkalenggipa beben iano namkalenggipade ian 78-an ong·aenga ianoba, na·simangni nikanio meli nikgenchim ong·ode kal·ange nina gita man·gen ia 78-ko ne. Repeat house ong·enga indiba, kal·genma kal·jagenma ikode aganatna gitade man·ja. Indiba target ong·e nikkalenggipara ian 78 ne. 87, 58 aro 58 aro 85 iakode normal-o bang·a bang·gijani kal·chape nina tarigipa guti ong·a. Indiba kal·bate nina tarigipa gutiara ian 78 ne. Da·ode an·ching house aro ending-ni gutirangko niatna, minggni mangmang na·simangna ianiko anga tarie on·atgen ne. Na·simangni target baksa meligenchim ong·ode kal·ange nina gita man·gen. Da·ode iano namnikkalenggipa gutiara ian 29 ulta ka·e tariatnamo, ian 92, ia namkalenga. 23 Name seatna, 23 aro ian 32. Da·ode ia house aro ending-ni gutisa iade. Ia jakasini gutisa ong·a. Indiba na·simangna namkale nikgipako ia minggniko ulta ka·e tariatenga ne. Indiba na·simangni nikanio meli nikaia ong·ode ming 12-ba gape kal·ange niaibo. Indiba ia tariatgipa baksana ia chide ming 12 ong·jajoka ne, ming 12 ong·jajoka. Ianiko taria gimikkosa, ianiko taria gimikkosa, chandimba gimiksa ming 12 gapenga ne. Da·ode an·ching ianiko saldao like on·atna, iano namkalenggipade ian 29-an ong·aia, 29 aro ia 92 ian ong·aia ne. Video-de iasan ong·a, ripengrang sakantikon chakchike nisoanina mitela, sakantinan bye bye.